Mana nih yang enak deh? Pacaran lagi. Makan ntar gue diliatin sama orang lagi. Wah, yang enak makan di sono tuh, pojokan. Is, wah. Apaan sih lu, Rendelman? Eh Rais, Apa? Lu beli apa nih? Gue beli bakmi. Sama dong, Is, gue lagi beli bakmi nih. Ah, lu nyamain-nyamain gua aja lu ah. Berarti kita sehati, Is. Ah, gua nggak mau sehati sama lu ah. Emang kenapa, Is? Masa gua sehati sama kompor wantek? Eh, bisa aja lu. Geli, udah colek-colek, sensitif. Kita bukan muhrim. Udah deh, Is. Kita cari tempat makan yang enak. Kita mabar. Bar apa tuh? Ah, koper lu nggak tahu. Mabar, makan bareng. Udah ya. Ah, lo kayak atur. Ah, makan bareng dulu. Ah, siapa tuh? Begitu amat tampangnya. Mukanya kayak jok beca. Jok beca. Oh, ini si Sugeng. Yang orang yang nggak baik-baik. Gue bingung tuh anak. Laku sekarang ya. Mana itu kacamata lagi. Kacamatanya bolong. Kayak donat bedak. Bro. What's up, bro? What's up? Apa kabar semuanya? Apa kabar? Oh sombong, sombong sama gue. Tentang makanan sombong, lupa sama kawan lama. Siapa nih? Roy, Roy. Rai, Roy, Rai, Roy, Rai, Roy. Nama lu Sugeng aja juga, makin bagus-bagusin. Ada mau lu berdua? Mau tahu aja lu. Mau makanan beli dong. Gak usah ya. Pelit, pelit, sama kawan lama pelit. Wah, apaan sih lu? So akrab lu. Gunting seng. Gue udah punya temen. Ganteng lagi. Ah, gue gak mau punya temen kayak lu. Males. Oh. Gue mau makan dulu. Males gue ngeliat lu. Ayo, Nana. Ayo. Kita nyari tempat yang enak buat makan. Hah? Ngapain lu? Ladenin joran tejek. Yuk. Itu sama gue, tar lu ya, gue kerjain lo. Hah? Lihat nanti. Emang cocok nih, Rais. Makan bakmi di bawah pohon. Ah, lu sih cocok-cocok aja. Laron sirup lagi di sangrai. Cocok bagi lu. Sarung. Aku WC. Kan, Apa? Cewek lo. Mana? Oh, no, no. Mana sih? Oh, no, no. Masa lu kagak ngeliat sih? No. Rais, bakmi gua kok susah segini, Is? Sama, Nan. Gua juga tinggal segini. Hah? Oh, gasbar. Ya ampun. Gua kira siapa? Enak juga bro, bakminya. Lu kapan datangnya? Tiba-tiba udah nongol. Terus tadi. Enak juga bro, bakminya. Di mana? Ah, emang enak, babi boleh nimpe. Ah, gua jadi males. Nih, ya lu makan aja deh. Nggak nafsu. Nggak nafsu gua ngeliat muka lu. Mau kemana, weh? Udah deh. Cabut lah. Udah nggak enak gua udah tampang lu. Ah, emang ini yang gue tunggu-tunggu. Lo gue kerjain ya ternyata. Punya teman, temen somplak. Kau taunya dia nongol. Tahu? Pengen nongol-nongol aja. Ayo, Is, kita ada pelajaran. Yuk, Yo deh, sip. Ayo kita kita makan, Is. makan. Lumayan deh, Rais. Buat ganjal perut, gorengan. Bener, bener, Nan. Bener, enak. Tahu atuh sama cabai atuh juga udah enak. Bener. Mantap. Buset. Rais, cepet amat lu makannya. Gua baru dua. Rais. Hah? Ya, ada nongol. Sepatu sinden. Tuh, lu mulu nongol. Siap makan mie, nongol. Emang. Kita makan gorengan, nongol juga. Dasar lu alap-alap. Makasih ya. Dua. Mantap. Semoga sehat selalu berdua. Sehat selalu, sehat selalu. Sehat, sehat. Emang pengangkat besi sama lari. Gorengan cuma sedikit. Pakai diambil lagi. Ah, ngeselin kan. Gua kira sih siapa yang ngambil? Hah? Nggak taunya cermek yang ngambil noh. Yang asin dong. Iya. Kapan ya, Rais, kita punya mobil kayak orang-orang? Lo mana pantas lu punya mobil? Punya otopet aja lu kagak pantas. Mana mau punya mobil? Otopet. Otopet. Wah. Otopet. Yang mana, Rais? Ada yang segini, sepeda kayu. Sepeda kayu. Iya. Asal lu nggak tahu, ngobrol sama lu mah pengetahuannya cetek. Cetek. Iya. Eh bro, Eh, tolong pegangin. gila. Aduh. Tolong pegangin. Ah, jalan lu bener-bener eh. Brengsek lu eh. Ah, Ayo berubah, Riz. Mas boleh. Bang brengsek nih anak nih. Hah. Habis-habisan kita dikerjain tuh sama Nono. Kecap Cirebon. Ah, biarin aja kalau ketemu nih. Kalau ketemu gua remes. Hah? Gua blender kalau bisa. Jangan, Is. Dia kan ngerjain kita nih, Is. Gimana kalau kita kerjain lagi, Is? Oh, cari kerjainnya gimana, Nan? Gampang. Oh, si Tio no, Is. Mana? Itu. Ponakan gue tuh. Cang, Cang, kok mukanya lemes amat? Cang cincong, cang cincong. Lupa lu yuk, sama gue. Kalim. Oke. Nah, gitu dong. Lu gimana lu? Itu baru namanya ponakan Cang. Lu mau gak kerjain orang? Oke, kapan? Udah kerjain aja. Ntar Cang ngupain. Kita kasih duit. Ah, Icen, Icen. Icen. Iya. Ada orangnya yang mukanya kayak daun mangkok. Ntar, kita kasih tahu orangnya. Apanya? Sugeng. Sugeng yang mukanya kayak ikan sepat. Oh, yang jalannya joget-joget itu kan, Cang? Betul. Ah iya, pinter. Pinter lah. Pinter nih anaknya. Hah? Ini, Encang kasih persekot. Ini persekot dulu. Encang kasih dulu. Kalau bagus yuk kerjaannya. Encang tambahin lagi. Deal? Deal. Oh, dia no orangnya no. Oh, dia no. No. Eh bro, gua mancing dulu. Ntar kalau dapat ikan paus, gua bagi lu berdua. Jangan lupa makan aja pakai nasi, oke? Minum sawah. Dok. No, dia no. Yang tadi yang Cang bilangin. Yang mukanya kayak gorengan Bogor. No, dia no. No, dia. Dia lo kerjaan nih. Dia kerjaan dia lo. Cepetan. Encang lihat dari sini. Nah, kalau bagus Encang tambahin lagi. Oke, siap. Rais, kita pantau dari belakang si Sugeng. Ayo deh kalau gitu. Ya. Dah. Nah, ini dia nih semut randang. Gua kerjain lo. Nah, pas gua mancing, gua cari cacing dulu. Buat umpan ikan. Sini banyak nih. Om, lagi ngapain, Om? Kamu nanya, hah? Kamu bertanya-tanya. Di sebelah. Itu, Om. Pakai lu jangan batu-batu sama gua. Hah? Kirain tuh lawan. Sugeng, sugeng. Cang, cang, cang. Bener ya? Yo nggak tega, kesepian soalnya. Gak tega kenapa? Tapi bohong. Iya lu anak kencang.